Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat yang baik dan menjaga kita daripada segala musibah, daripada segala bencana di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kita masih berada dalam bab yang mana penulis membicarakan berkenaan dengan barangan bagi perniagaan, yang apa yang dikenali ini sebagai babu zakatil arud. Jadi perkataan arud ini seperti mana kita mengetahui, dia adalah barangan yang digunakan dalam perniagaan. Yani apa saja barangan yang kita membeli dan kita menjual, ini adalah yang dimaksudkan dengan al-arud. Kalau dalam bahasa kita panggil yani barangan, ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil yani goods, yang mana kita melakukan perniagaan ini dengannya. Jadi kita telah membicarakan pada minggu yang lepas berkenaan ini dengan haul dan nisab. Jadi berkenaan dengan zakat perniagaan, kita ada haul dan kita ada nisab. Dan begitu juga penulis mengatakan apabila seseorang itu memiliki yakni barangan dan dia niat untuk melakukan perniagaan. Jadi apabila dia memiliki barangan itu ataupun dia memiliki yakni sesuatu perkara untuk yakni dilakukan jual beli dan dia niat untuk perniagaan, maka sekarang sudah mula haul. Dari misal yang kita memberikan adalah kalau sekiranya dia membeli handphone, saya memberikan misal ini handphone minggu lepas. Kalau dia membeli handphone misalnya ini 100 handphone pada 1 bulan Muharram, ini misalnya 1 ini bulan Muharram, dan dia niat untuk melakukan perniagaan, maka sudah bermula haul. Jadi apabila sampai ini kepada tahun depan, maka dia kira balik barangannya, berapa yang dah sudah dijual, berapa yang belum jual. Maka yang sudah dijual, maka harganya maklum, diketahui. Yang barangan yang belum lagi dijual, maka kita perlu untuk lihat ini kepada harga barangan tersebut pada ketika itu. Dan selepas itu kita gabungkan dan kita mengeluarkan zakat 2.5% daripada kesemua ini. Jadi ini adalah sedikit khulasah apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Sekarang kita akan pergi kepada apa penulis mengatakan di sini. Saya rasa ini semua kita dah membicarakan, kita telah sampai di sini. Penulis mengatakan wa yuqawwimu ma la tijarati akhir al-haul. Jadi akhir haul, zakat perniagaan ini kita lihat kepada akhir haul. Akhir haul ini kita lihat kepada wang yang kita ada dan juga barangan yang kita ada. Jadi biasa bila seseorang melakukan perniagaan, dia masih lagi ada barangan, sebab barangan ini sentiasa yakni akan ada untuk dia melakukan jual beli sebagai misal. Jadi apabila sampai kepada haul, kalau kita sudah mengetahui bila mula ini haul, apabila sudah sampai ini kepada 1 tahun, dan ini semua ikut kepada kalender Islam ya. Sekali lagi dia bukan yakni kalender Gregorian. Jadi bila kita membicarakan tentang zakat, sama ada zakat harta ataupun zakat perniagaan, maka kita mengambil i'tibar kalender Islam, yakni bukan yakni kalender yang biasa yang kita pakai. Kita tidak mengatakan sama ada kita Januari ke Februari ke Mac. Bahkan kita harus memahami haul kita, sama ada ia Muharram ataupun Rabiul Awal ataupun Rabiul Thani ataupun Jamadil Awal, Jamadil Thani. Jadi sentiasa kita hukum ahkam Islam yang balik ini kepada kalender Islam. Ini mungkin ramai tersilap pandang ini di sini. Jadi misalnya kalau sekiranya dia mula yakni haul 1 Muharram. Jadi zakat perniagaan sekali lagi kita harus faham dia berbeza dengan zakat harta. Zakat perniagaan ini bila haulnya bermula? Haulnya bermula apabila kita niat perniagaan. Berbeza dengan zakat harta. Zakat harta selagi mana zakat itu sampai kepada nisab sudah mula haul. Sama ada kita niat ke kita tidak niat. Tetapi zakat perniagaan berbeza. Zakat perniagaan yakni apabila kita membeli barangan dan kita niat untuk kita melakukan perniagaan, maka bermula haul. Ada orang yang misalan dia membeli barangan. Ini juga misal saya mengatakan minggu lepas. Dia membeli barangan tapi dia tidak niat perniagaan. Maka ini tidak ada zakat perniagaan. Satu orang yang membeli 100 handphone mengatakan saya nak simpan 100 handphone. Sebagai misal. Maka kita boleh mengatakan ini pembaziran dan sebagainya dan haram dan
Akan tetapi ada zakat ke tidak ada zakat? Ini tidak ada zakat sebab ini dia tidak niat, yang ini perniagaan. Begitu juga yang ini ada orang yang ini kita lihat, yang ini misalnya yang ini kita lihat yang ini orang-orang yang sebahagian orang yang zalim yang ini di dunia ini, mereka kehidupan mereka misalnya hidup di istana dan mereka mempunyai 50 kereta yang ini misalnya 100 yang ini buah rumah misalnya ini untuk satu orang. Maka ini juga ini kita mengatakan kalau dalam hukum Islam kalau dia seorang Muslim, maka tidak ada zakat. Tidak ada zakat. Melainkan yang ini kalau dia menjual yang ini kereta tersebut sebagai perniagaan, baru yang ini mula haul. Jadi perkara ini yang ini harus ini kita memahami bila mula zakat ini bagi perniagaan. Dan apabila sampai kepada akhir haul seperti mana penulis ini mengatakan di sini, maka kita kena kira balik barangan yang kita ada. Dan begitu juga dengan wang yang kita telah mendapatkan hasil daripada penjualan barangan tersebut, yang ini daripada awal haul ini sampai akhir haul, maka kita mengeluarkan 25%. Ini yang kita membicarakan. Mengatakan wa yuqawimu mala tijarati akhir al-haul bimashtarahu bihi, dan dia mengeluarkan yakni zakat ini pada akhir haul dengan apa yang dia telah membeli barangan tersebut. Dan dia akan memberikan misal. Apa maksudnya? Dia mengatakan inistarahu binaqdin walau biduni nisab fa inishtarahu bighairi naqdin. Kalau sekiranya dia beli dengan wang ini misalan, ini biasa zakat perniagaan kita beli dengan wang. Yakni misalan kita di Singapura misalan kita menggunakan dolar Singapura. Kita membeli 100 handphone dan kita buka kedai. Kita membeli 100 handphone dan kita membuka ini kedai misalan kita jual ini handphone. Maka haul sudah bermula. Haul ini sudah bermula apabila kita membeli handphone tersebut dengan niat perniagaan. Jadi sekarang pada akhir haul misalan kita jual 50 dan masih baki lagi 50. Maka yang baki 50 ini kita melakukan taqwim atau taqyim. Yakni kita balik kepada qimah. 150 handphone ini apakah harganya di pasaran sekarang? Kalau kita mengatakan harganya sama ini misalan harganya $100 ini misalan, maka kita kira $100. Di $100 kita kali 50 sebab 50 yang belum kita jual. Ini kalau kita membeli dengan wang, maka tidak ada masalah. Kita kembali kepada harganya. Tapi kalau sekiranya kita membeli dengan barangan yang lain, kita membeli 100 handphone misalan dengan kita jual kereta misalan, maka sekali lagi kita balik kepada harga barangan itu, balik kepada wang tempatan. Jadi kita kira dan kita mengeluarkan zakat. Ini juga saya rasa minggu lepas saya telah membicarakan, tapi ini setakat kita melakukan murajaah insya-Allah. Penulis mengatakan kalau sekiranya dia membeli barangan itu dengan selain wang, maka dia melakukan kadar harga bagi barangannya dengan mata wang tempatannya. Jadi di Singapura kita menggunakan dolar, maka kita melakukan kadar bagi barangan yang kita ada dengan dolar. Fa idza balagha nisaban zakahu, kalau sekiranya pada akhir haul seperti mana kita mengatakan sampai kepada nisab, misalnya kita jual 50 handphone, kita beli 100 handphone, kita dapat jual 50 handphone. Tiap-tiap handphone $100. Maka 50 handphone $5,000. Dan kita jual 150 misalnya, kita dapat profit ini $50 sebagai misal, ataupun kita dapat profit $100, kita jual $200. Cost price $100, kita jual $200. Jadi kalau kita jual 50 ini kita dapat $10,000, betul ke tidak? $10,000. Maka ini sudah sampai kepada nisab, maka kita mengeluarkan bagi $10,000 dan juga bagi 50 yang belum lagi dijual, kita balik ini kepada harga yang pasarannya $100, maka kita mengeluarkan zakat. Wa illa fala hatta yahula alaihi al-haul. Kalau sekiranya tak sampai kepada nisab, tidak ada zakat sehingga balik kepada tahun depan. Tarikh yang sama, 1 Muharram. 1 Muharram dia mulakan perniagaan, tahun depan 1 Muharram duitnya tak sampai kepada nisab, maka ditangguhkan ini kepada tahun yang akan datang. Maka masa haulnya masih sama. Fa yuqawimu saniyan wa hakadha. Jadi apabila sampai kepada tahun yang seterusnya, maka dia juga lihat kepada keuntungannya dan barangan yang dia ada. Wa hakadha wala yushtaratu kaunuhu nisaban illa fi akhiril hauli faqat. Jadi zakat perniagaan seperti mana saya mengatakan, kita tak kisah sama ada
pada awal haul dah sampai nisab ke tidak, ataupun pada pertengahan haul dah sampai nisab ke tidak. Apa yang kita mahu adalah akhir haul, sampai nisab ke tidak. Akhir haul ini sampai nisab ini ke tidak. Kalau sekiranya dia sampai ini kepada nisab, maka kita mengeluarkan zakat. Kalau tak, tidak ada zakat. Satu orang ini misalan beli 10 handphone itu untuk dijual. Ada orang ini perniagaan kecil. Ini misalan nisab ini Singapura misalan $5,000. Dia beli 10 handphone. 10 handphone ini harga $1,000. Dia jual ini ke semuanya, dia dapat lagi $1,000. Jadi 1,000 dengan 1,000, 2,000. 2,000 tidak sampai kepada 4,000 yang merupakan nisab, maka tidak ada zakat. Walau ba'a arada tijarati fil haul bi'aradi tijaratin lam yanqati'il haul. Yakni kalau sekiranya dia menjual yakni barangan yakni perniagaannya dengan barangan yakni perniagaan yakni yang lain, maka haulnya tetap haul, yakni dia tidak terputus. Dia tidak yakni terputus. Walau ba'a sayrafi. Sekarang ini penulis ini mengatakan ini masalah ini sayrafi. Tadi saya rasa tidak ada masalah ya. Sekarang ini seorang ini peniaga, yakni biasa dalam perniagaan, yakni dia menjual barangannya. Dia menjual yakni barangan yakni perniagaan, selepas itu wang tersebut yakni dia membeli barangan yang baru. Maka ini tidak ada masalah, ini biasa dilakukan. Jadi haulnya tetap haul. Dia mula daripada satu hari Muharram, kita lihat ini kepada akhir haul. Kita lihat pada akhir haul, yakni sama ada sampai kepada nisab ataupun tidak sampai kepada nisab. Sekarang penulis ini membicarakan tentang sayrafi. Sayrafi ni zaman dahulu, ini seperti apa kita mengenal ini zaman sekarang seperti money changer. Tapi zaman dahulu berbeza sebab mereka menggunakan emas dengan perak. Mereka menggunakan dinar dan dirham. Jadi kita pergi ke pasar misalnya, kita jumpa sayrafi, kita ada dirham, jadi kita nak tukar dinar. Jadi kita memberikan kepadanya dirham, maka dia memberikan kepada kita dinar. Dan apa kita mengatakan, yakni dia mengambil ini keuntungan ini daripada transaksi ini seperti ini. Sebab ini selagi mana jenisnya berbeza, boleh ini mengambil keuntungan. Selagi mana jenisnya berbeza. Jadi di sini dia memberikan misal yakni sayrafi. Kalau sekiranya kita ada seorang ini seperti ini dan dia menjual yakni duitnya ba'daha bi ba'din fil hauli litijarati inqata'a. Yakni kalau sekiranya dia menjual dinarnya, dia mendapatkan dirham, selepas itu dirham itu dia jual balik, dia dapatkan dinar, selepas itu dinar dia jual balik, dia mendapatkan dirham. Maka di sini kita mengatakan zakat ini bagi sayrafi, ini adalah zakat ini bagi yakni hartanya. Maka tidak ada yakni zakat yakni bagi perniagaan, sebab ini kesemua yakni wangnya adalah wang. Kesemua yakni wangnya adalah wang. Jadi kita lihat duitnya kalau sampai yakni kepada nisab, maka dia setakat mengeluarkan zakat yakni bagi wangnya tersebut. Maka kita tidak membicarakan yakni berkenaan yakni dengan zakat yakni perniagaan dalam keadaan seperti ini, sebab dia tidak ada barangan, dia setakat yakni menukar duit dengan duit. Maka zakatnya yakni sama seperti zakat harta. Maka haulnya yakni bermula apabila wangnya kesemuanya sampai yakni kepada nisab. Maka apabila sampai yakni kepada haulnya, maka dia mengeluarkan zakatnya. Tetapi bagi zakat perniagaan terputus, yakni tidak ada zakat ini perniagaan yang bagi sayrafi. Walau ba'a fil hauli binaqdin wa ribhin wa amsakahu ila akhiril haul. Sekarang ini penulis memberikan misal. Sekarang satu orang ini dia jual barangannya dan dia mendapatkan keuntungan. Jadi pada akhiril haul, pada dia telah menjual ke semua barangannya sebagai misal. Dia telah jual yakni barangannya. Dan selepas itu yakni dia ada keuntungan. Jadi dia menjual yakni barangannya dan dia mendapatkan keuntungan. Maka harga barangannya telah sampai kepada nisab, jumlahnya telah sampai kepada nisab. Begitu juga dengan keuntungannya. Keuntungannya juga telah sampai yakni kepada nisab. Maka dia berlaku pada waktu yang berbeza sebagai misal. Jadi di sini dia mengatakan walau ba'a fil hauli binaqdin wa ribhin. Jadi dia telah menjual barangan perniagaannya dalam haul yang sama. Dalam haul yang sama. Dan dia mendapatkan keuntungannya. Jadi apa jadi ini kepada akhir haul, dia mengatakan zakal asla bihaulihi wa ribha bihaulihi. Maka dia mengeluarkan zakat yang dibagi asal dia punya capital, duit wang yang ini capitalnya, dan dia mengeluarkan
zakat yang dibagi keuntungannya pada haulnya tersendiri. Zakal asla bihaulihi wa ribha bihaulihi wa awwalu hauli ribhi min hini nududihi la min hini zuhurihi. Jadi sekarang saya akan memberikan misal ya. Sekarang yang ini misalan satu orang yang ini misalan yang ini jual handphone, seperti mana kita mengatakan dia jual yang ini handphone, dia jual yang ini 100 yang ini handphone. 100 handphone, satu handphone harga $100. 100 handphone maka 10,000. Maka dia mula perniagaan, dia niat ini perniagaan misalan pada satu yang ini Muharram. Maka dia pun jual yang ini ke semua yang ini handphonenya. Dia jual yang ini ke semua yang ini handphonenya misalan yang ini pada bulan Rabiul Awal. Pada bulan yang ini Rabiul Awal dia jual yang ini ke semua yang ini handphonenya. Tetapi bila dia jual yang ini ke semua yang ini handphonenya, biasanya kita tak dapat keuntungannya serta-merta. Kita tidak mendapatkan keuntungannya serta-merta. Bila yang ini keuntungannya datang, yang ini keuntungannya yang ini misalan didapati misalan yang ini selepas 3 bulan. Satu orang yang ini dia jual yang ini misalan yang ini pada bulan Rabiul Awal, maka keuntungannya datang ini pada bulan Rajab. Dan kedua-dua ini berlaku di dalam tahun yang sama. Dia mula perniagaannya bila? Dia mula yang ini perniagaannya di bulan Muharram. Satu ini hari bulan Muharram ini dia mula perniagaannya. Maka ini tadi kita mengatakan haulnya telah bermula. Tetapi dalam haul dia telah menjual ke semua yang ini barangannya. Dan keuntungannya datang yang ini selepas itu. Keuntungannya datang yang ini selepas itu. Jadi keuntungannya datang misalnya yang ini pada bulan Rajab. Dia dapat jual yang ini ke semuanya pada bulan yang ini Rabiul Awal. Maka sekarang keuntungannya juga telah sampai kepada nisab. Yang ini sebagai misal, dia jual yang ini 100 yang ini handphone, maka dia dapat keuntungan $100 bagi tiap-tiap handphone. Jadi keuntungan dia dapat 10,000. Jadi sekarang penulis ini mengatakan bila sampai yang ini kepada bulan Muharram, dia mengeluarkan 2.5% daripada 10,000 asal harga yang ini handphone. Dan apabila sampai yang ini kepada bulan Rajab, maka dia mengeluarkan 2.5% bagi keuntungan. Bagi yang ini keuntungan daripada menjual yang ini handphone yang ini tersebut. Ini kalau sekiranya dapat yang ini diketahui, yakni bila yang ini keuntungannya didapati dan ia sampai yang ini kepada nisab, maka dia mengeluarkan ikut ini kepada bila yang ini dia mendapatkan keuntungan yang ini tersebut. Ini adalah misal yang penulis ini mengatakan, dan dia mengatakan haulnya bermula apabila dia mendapati yakni keuntungan tersebut, bukan apabila zahir yakni keuntungan yakni tersebut. Yakni misalan kita satu orang yakni misalan dia jual yakni handphone yakni misalan dia tidak mendapatkan keuntungan misalan pada ketika itu. Yakni dia jual yakni handphone yakni misalan dia sudah menjual tapi dia belum lagi mendapat yakni bayarannya. Jadi pada zahirnya dia telah mendapatkan keuntungan, tetapi keuntungan itu belum sampai yakni kepadanya. Maka di sini penulis yakni mengatakan apabila keuntungan itu ada yakni padanya, baru yakni bermula haul. Ini yang penulis mengatakan wa awwalu hauli ribhi min hini nududihi. Apabila dia mendapati wang yakni daripada keuntungan itu, bukan yakni apabila zahir keuntungan itu dengan yakni transaksinya. Jadi di sini penulis yakni mengatakan ada dua haul. Pertama sekali haul yakni bagi asal yakni kapitalnya, kedua adalah haul yakni bagi yakni keuntungannya. Jadi dengan ini kita dah habis membicarakan yakni zakat bagi perniagaan. Seterusnya penulis ini membicarakan tentang zakat bagi al-ma'din yakni warikas. Jadi insya-Allah kita tangguhkan yakni pada minggu ini yang akan datang. Dan perkataan yang ma'din ini nanti seperti mana kita akan bicarakan, dia adalah apa yang kita menjumpai ini di dalam bumi. Yakni misalan seseorang itu dia bikin mining. Jadi dia mine emas ini misalan. Ini adalah kita mengatakan ma'din. Begitu juga kalau dia mine misalan silver, ini juga yang ada kita mengatakan dikirakan sebagai ma'din. Berbeza ini dengan rikas. Rikas adalah dafinul jahiliyah. Yakni rikas adalah benda yang ditanam oleh manusia. Kalau sekiranya dia adalah sesuatu yang diketahui
ia ditanam oleh seseorang yang hidup pada zaman jahiliyah ini sebelum datangnya Nabi SAW, maka ini yang dimaksudkan dengan rikas. Tapi kalau tidak, maka ia adalah luqatah. Ini semua insya-Allah ini kita akan bicarakan pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.